Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no peb mus txiav kav qos. Hnub no uas, hnub no zoo li yog hnub uas 22 lub 1 hlis xyoo 2020 na. Txog siab 30 lawm, tab mas lub neej toj siab ces txom txom nyem, tsis muaj 30 nrog luag noj ces yus twb mus ua teb lawm. Hnub no peb mus rho qos, peb mus txiav kav qos. Saib, peb txiav tag ntau na, peb tuaj txiav tau ob hnub no tag. Yog rho cov qos no tag los cas twb los muaj 15 16 tawv ntej na. Ho tseem tshuav hlo ib zaj roob no puag pem thiab. Zaj roob no tshuav hlo hav qos no hab hnub ci theem thaij tsis tau zoo rau sawv daws saib. Ces kuv los thaij me ntsis no xwb, tsam no yog 11 sij lawm ces yuav noj su lawm. Thaij me ntsis rau peb cov phooj ywg tau saib kev lom zem xwb yom. Mam sib ntsib dua na.